See, I must talk. Me, I go talk my mind. And this water wey I wan splash, anybody wey touch for body, make we hold am like that. Because we no fit dey keep am dey go like this. We can't keep going like this. There must be change. Change must dey. Wetin happen na? Shey na only us dey ni? Na only us be country? Na only us dey this world? Na only us be human wey dey live? Na who finish us? Na who finish us? If anybody no wan talk, see me, I go talk my mind. I go talk my mind. I no dey fear anything. Na anything wey wan happen, make e happen. Shey you understand? You see you wey dey watch this video, I wan make you listen carefully. Make you hear wetin I wan talk. Me, I no come here come play or come do ojo ayo or come hide my mouth o. Me, na my mind I wan talk. So anything wey wan sup, make e sup, because wetin dey sup? Wetin dey happen? Wetin dey happen? Wetin dey happen? Okay, like this now, I just dey come back from the store now. See wetin I buy. See the item wey I buy o. One, two, three, four, five, plus two meat pie. That's six. All this thing wey you dey see now, na 25,000 naira. 25,000 naira. This small thing wey you dey see now, this thing now, this thing, this thing, this thing, this one and this one, 25,000 naira. Wetin happen? Wetin we do now? Wetin we do now? Why I go spend 25,000 naira on top this six item? Wetin dey there? Just ordinary drink o. Today na Sunday, I just say make I just waka go to the store. Normally, me, I no dey go store because na who get money dey go store. I'm keeping it real with you all. Me, I no dey go store because I no get money for store. Na all this mama wey dey dey street, na from there I dey buy something. If I wan buy rice now, I just go there buy one cup of rice. If na 3 cup of rice I wan buy, I go buy. If na Maggi, I buy Maggi 50, 100 naira, 200 naira. I no dey go store because I know say store things, na dead. But today, I just decided say, okay, make I stroll go store, go buy something. I even carry pack of Indomie. They say that one na like how much? Shey na 8,000 something, abi na, yeah, eight something. Pack of Indomie, I gats drop am. Things wey I carry, e plenty pass this one o. I gats tell the cashier, I gats tell the girl say, okay, make she comot something, comot something. Because of money wey dey my account no reach. Wetin happen na? Wetin happen na? Just to chop, just to put something for mouth na, na war. Na war. Omo, these people, they gats do something o, because e go reach level wey be say all of us, see, we go mad for street, we go start. Okay, una want to start to dey chop ourselves, abi, before una go listen to wetin we dey talk. Wetin happen now? This thing now wey you dey see now, how much? How much? How much person dey see? How much person dey collect for salary? Just this six item now, na me know how much I spend. Wetin happen? Omo, this thing para me o. Na why I say make I share am with una, make una know as e dey go. This thing dey vex me o. They gats do something. Na wetin I say I wan talk be that. And this water wey I splash, anybody wey touch for body, make you hold am like that. Wetin happen? Where the receipt sef? I don throway the receipt. Omo, this thing dey vex me.